Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo ass-agi ad nexdem cṭiṭḥa n ssardin. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet did-i. Ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, un commentaire amelḥan akka am kenwi akken i wen-qqareɣ kul brid. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Dagi ad nɛeddi ad neqqi ssardin-nneɣ, ad s-nekkes akkagini aqerru-nni, iẓerman, xeẓret ar daxel, ma ulac iẓerman ur ttɣimin ara. Hatay, ad s-kkseɣ qbel aqerru-nni d amezwaru. Hatay, dagi ad tekksemt bien, ad txeẓremt ar daxel, ma ulac acu yeqqimen. Dagi qqareɣ-d i les débutantes, Allah ibarek, tḥercemt irkelli, ma llant tid i iḥeppḍen yid-neɣ. Hatay dagi mi ten-ssardeɣ irkelli ssardin-nni, lliɣ ssardeɣ-ten mliḥ, dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-kkseɣ iɣes-agi yellan daxel. Hatay akka tettwalim. Ad t-liɣ akken s uḍad-iw, et ensuite ad truḥemt s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, semḥut-iyi, ad d-tekksemt iɣes-nni n daxel. Dagi ad nɛeddi ad s-id-nexdem la sauce, dagi ṭṭfeɣ takasrunt, xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit tzemmurt. Dagi ad s-tḥiwlemt ciṭuḥ ticcert, axaṭer cṭiṭḥa ur txeddmemt ara lebṣel. Juste ticcert, ḥiwlemt ticcert, akken teẓramt ssardin iḥemmel ticcert. Dagi ṭṭfeɣ, zḍiɣ ṭumaṭic, akka tettwalim, ad teṭṭfem ama snat, ama tlata ṭumaṭicin. Atan miksiɣ-tent, zḍiɣ-tent, dagi ad s-nernu ciṭuḥ les épices, ifelfel-nni azeggaɣ, ciṭuḥ ifelfel aberkan, lkemmun, akken teẓram ssardin iḥemmel lkemmun, ciṭuḥ n lmelḥ. Voilà, ad teǧǧemt ad yeqlu akken ciṭuḥ. Ad s-nernu taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n ṭumaṭic n tebwaṭ. Ad teqlumt kullec. Mi yeqla, nɛeddi ad nmerreq. Hatay, ssarɣeɣ taɣummut, i ad neǧǧ la sauce-nneɣ ad teww. Ad tt-neǧǧ akken ad teww ama 5 à 10 minutes. Ad s-tneqsemt i lgaz, ad teww s leɛqel, s leɛqel. Dagi mi twalamt akken i tewwa, dagi ad nɛeddi ad nerr ssardin ar daxel. Ad t-neǧǧ akken diɣen i waḥed 5 minutes ad yeww, ur yettɛeṭṭil ara. Hatay, dqiqa yettewjad-d, nekkini ad t-id-accompagniɣ s rruz, s-d-xedmeɣ ciṭuḥ n rruz. Hatay, mi t-rriɣ akk akka, ssarɣeɣ tadimt, nniɣ-d ad t-ǧǧeɣ akkenni 5 ar 7 dqayeq ad yeww, ur yettɛeṭṭil ara. Ad ssarɣeɣ tadimt, ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Hatay dagini ssardin-nneɣ yewwa. Akken tettwalim, yetteffeɣ-d d aẓidan. Ma tebɣamt ad s-ternumt zɛiṭra. Hatay nniɣ-d nekkini xedmeɣ-t-id s rruz. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.